Keinginan pemerintah Kota Banjarmasin untuk memonitoring distribusi hingga penjualan gas LPG mendapat respon yang baik dari wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Perlu dibuat suatu aturan yang pasti terkait pengendalian haraga wan larangan penjualan gas di tingkat pengecer agar kada membebani warga. Keinginan pemerintah Kota Banjarmasin untuk memonitoring distribusi hingga penjualan gas LPG mendapat respon nang baik dari wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin, Muhammad Faisal Haryadi, wetakoni Prima TV usai rapat bersama PT Pertamina wan bagian perekonomian pemerintah Kota Banjarmasin jelang kamarian Rabu 24 Februari 2021, menyatakan perlu dibuat suatu aturan nang pasti terkait pengendalian harga wan larangan penjualan gas di tingkat pengecer agar kada membebani warga. Apalagi di Banjarmasin terdapat 600-an pangkalan gas LPG dengan distribusi sekitar 19.000 tabung sehari, sehingga sangat mencukupi untuk warga nang kurang sejahtera di Banjarmasin. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun yakin hadirnya perwali monitoring wan pengawasan gas LPG, maka penjualan di tingkat distributor hingga pangkalan masih bisa diawasi PT Pertamina. Jika menyalahi ketentuan, maka bisa diberikan sanksi. Komisi 2 nanti akan bersurat kepada pimpinan DPRD untuk meminta rekomendasi, meminta pemerintah kota, dalam hal ini Pak Wali, untuk bisa menerbitkan perwali tentang pelarangan penjualan LPG di tingkat eceran. Nah, sehingga kami tidak lagi menemukan, kita tidak lagi menemukan bahwa harga di tingkat eceran melambung dari HET. Karena selama ini kan ada aturan bahwa penjualan di pangkalan di atas harga eceran itu akan disanksi oleh Pertamina. Nah, tapi di tingkat pengecer, Pertamina tidak berwenang untuk melakukan penertiban itu, sehingga kami mendorong agar pemerintah kota secepatnya menerbitkan perwali tentang pelarangan penjualan LPG di tingkat eceran, sehingga tidak ada lagi spekulan-spekulan di perjalanannya. Kemudian Kepala Bagian Perekonomian Pemerintah Kota Banjarmasin, Rusdi Aziz, menyatakan bagi warga nang kedapatan menjual LPG secara eceran akan mendapat sanksi tegas mulai dari denda hingga kurungan. Sedangkan bagi rumah makan nang ketahuan menggunakan gas LPG 3 kilogram akan diberikan peringatan dengan cara menukarkan tabung gas tersebut dengan tabung nang berisi gas 5 atau 15 kilogram. Encer itu akan kita sita. Kalau yang rumah makan memakai? Rumah makan memakai sementara kita tukar dengan 5 kilo maupun 12 kilo. Dari Pertamina nanti akan menukar sementara. Tapi kalau misalnya tetap juga akan kita tarik, akan kita sanksi. Sanksi lainnya tidak ada, Pak? Kalau tutup apa? Ya. Sanksi lainnya kalau ada, Pak, cuman menukar Ya, izinnya. Izinnya rumah makan itu rumah makan siapa? Hah? Pukul rata kalau rumah makan, restoran itu restoran. Misalnya restoran, contoh misalnya rumah makan apa gitu kan. Ganal, nah, ganal. Nah, kita cek, nah, kita cek di sana apakah mereka memakai yang 3 kilo, apakah yang memakai yang 5 kilo. Tapi kalau yang memakai yang 3 kilo, kita tukar dulu dengan Pertamina yang untuk yang 5 kilo. Jadi jangan memakai ini. Tapi kalau seandainya kita cek lagi ada tetap, nah kita akan beri sanksi. Sanksinya? Sanksinya apa, Pak? Sanksi berupa uang lah atau gimana? Supaya lebih jera ini, Pak. Nah, itu ingat lah. Ya, selama ini apa yang ingin diterapkan? Mungkin sanksi dari Perda itu anggap saja 50 juta rasanya.